gohlom sinan. Meunan mi kadang ureueng inong bak saat nyan cukup mengerikan. Seakan-akan droe ibarat kupi lam cawan mi. Teudeungoe mi uroe nyoe watèe neupeugah ié keu lakoe. Watèe geujép kupi nyang geuharapkan rasa mamèh, tapi watèe geujép rasa masén, kiban keadaan? Neuteungoh bayang mi kan? Kadang-kadang ié sigoe ngon blah ureueng rumoh. Artinya meunan keadaan ureueng inong bak saat nyan. Sebagaimana ureueng agam masa jahiliyah terhadap ureueng inong watèe hana mamèh, itiek disinan. Meunan cit ureueng inong ibarat kué. Teukanan timphan nyoe watèe neudibuka dipluek watèe hai kadang dikeuleukeue meukumat takureueng itiek inan beutôi. Nyoe mi. Meunan kheueh keadaan ureueng inong bak saat nyan. Watèe lheueh dipluek kadang rasa, kadang itiek inan laju. Seolah-olah ureueng inong masa nyan hana harga diri. Oleh karena demikian, hadirin sidang pendengar yang dimuliakan Allah, teuleubeh-leubeh droeneuh ureueng inong, beuleu-leu neumeuseulaweuet keupada Rasulullah. Teuka uroe nyoe pakiban keadaan donya, na ibu bidan lam gampông, na ibu guru lam gampông, na ibu PKK dan lain sebagainya. Banmandum nyan deungon beureukat lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beuleu-leu neumeuseulaweuet keupada Rasulullah. Kemudian selanjutnya, rahmat dan sejahtera hana tuwoe cit kepada keluarga dan para sahabat beliau sekalian yang selalu setia bersama Rasulullah. Mereka selalu punya prinsip, ke gunung sama mendaki, ke laut sama mengarungi, rugi sama ditanggung, laba sama dibagi. Sehingga Rasulullah dan para sahabat bak saat nyan berhasil neuba agama berkat persatuan dan kesatuan yang sangat luar biasa. Apabila persatuan tersebut, persatuan dan kesatuan tersebut geutanyoe aplikasikan dalam kehidupan geutanyoe uroe nyoe, bukan tidak mungkin sesuatu yang besar akan menjadi kecil, sesuatu yang berat akan menjadi phui, berkat persatuan dan kesatuan yang sangat luar biasa. Ulôn tuan secara pribadi yakin dan percaya, malam nyoe terlaksana acara yang sangat luar biasa, berkat persatuan dan kesatuan yang luar biasa di Gampông Meunasah Cut nyoe. Mimbar yang begitu mewah, masyarakat yang begitu ramé, lokasi yang disediakan cukup that mantap. Ulôn tuan yakin nyoe banmandum berkat persatuan dan kesatuan yang sangat luar biasa. Maka apabila itu kita aplikasikan dalam kehidupan geutanyoe siuroe-uroe, persatuan dan kesatuan, insya Allah segala apapun akan mudah terpecahkan dalam kehidupan geutanyoe. Bèk keuadaan uroe nyoe takalon masyarakat dum geukafai-afai bahasa nyan. Watèe darat sapeue, watèe laôt sapeue pakat, watèe troh darat ka laén ceurita. Keunoe dulu, le uroe nyoe. Tapi apabila sama-sama, watèe laba sama geutanyoe bagi, watèe kureueng pun sama geutanyoe theun, insya Allah segala apapun yang geutanyoe laksanakan, nyoe akan mudah tapeubuet lé geutanyoe bersama. Kemudian selanjutnya, yang ulôn tuan muliakan, kepada Yang Mulia Abi selaku pimpinan dayah yang sangat geutanyoe cintai nyoe, sebagai gurèe geutanyoe bersama, beserta keluarga, mudah-mudahan selalu neubri umu panyang lé Allah Subhanahu wa Taala, kesehatan nyang sabe-sabe neubri lé Allah Subhanahu wa Taala, sehingga selalu mampu membimbing geutanyoe manusia kepada arah yang selalu dalam keridhaan Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian, kepada seluruh staf pengajar, Dewan Guru di Dayah Nurul Mubin yang selalu senantiasa membimbing aneuk-aneuk geutanyoe bersama. Kemudian yang ulôn tuan muliakan, kepada Bapak Geuchik, kepada Teungku Imum Gampông, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh masyarakat, aparatur gampông, dan banmandum gurèe-gurèe lôn tuan nyang hana mungken lôn tuan sebut nama satu persatu, nyang banmandum nyan hana mengurangi rasa hormat lôn tuan nyang sangat luar biasa nibak malam nyang sangat berbahagia nyoe. Kemudian nyang lôn tuan muliakan kepada aneuk-aneuk, apa nama tadi tu? Ipreh si hadiah, kan, nyang Oh, nah, ya. Penghormatan lôn tuan kepada aneuk-aneuk geutanyoe bersama sebagai generasi yang akan datang, yang akan menggantikan generasi uroe nyoe singoh, ialah para mereka. Maka tatanyong pakiban keuadaan Aceh Utara ke depan, pakiban keuadaan masyarakat gampông Meunasah Cut ke depan, nyang keuh takalon nyoe pakiban keuadaan generasi-generasi geutanyoe. Apabila generasi uroe nyoe gét, lôn tuan yakin singoh Meunasah Cut masa yang akan datang akan menjadi leubeh gét. Tapi uroe nyoe apabila generasi nyang na di gampông bukan generasi nyang gét, meucakap lôn tuan peugah, bukan tidak mungkin pula Meunasah Cut singoh akan leubeh buruk daripada keadaan-keadaan mungkin nyang seulama nyoe. Maka tergantung bak generasi uroe nyoe. Apabila aneuk nyoe gét neusateuh mi, aneuk nyoe gét neujaga mi, insya Allah mereka banmandum akan menjadi kebanggaan geutanyoe bersama. Karena geupeugah lé ureuëng nyang peugah, "The young today, leader of tomorrow." Pemuda hari ini, generasi hari ini adalah pemimpin di masa yang akan datang. Kong pageue mi ngon bak keureuntong, kon gampông ngon aneuk muda. Meunyoe gampông gét aneuk muda, insya Allah gét generasi, insya Allah gampông dia pun akan gét. Mudah-mudahan neubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian nyang lôn tuan muliakan dan teristimewa kepada banmandum kaum mak, kaum ayah, sidang pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah mi, jeuem menunjukkan poh 10.30 lewat 4 minit. Hana treb lôn tuan sampaikan, cuma 25 minit mantong. Kemudian poh 11 tawoe jeuet mi. Jeuet. Insya Allah, poh 25 minit, poh 11 ka datang. Hana treb, geudeungoe siat mi jeuet kan? 20 minit bèk tawoe jeuet ya. Ya. Kemudian, sigohlom ulôn tuan panyang menyampaikan dakwah daripada ulôn tuan nibak malam yang sangat berbahagia nyoe. Walaupun hana neutanyong, neulôn peugah keudroe cit. Jeuet mi. Kadang teuk neujak uroe bak malam nyoe na lakoe neugohlom neuwoe. Paih neuwoe droe ka geuwoe lakoe, lakoe hana geujak keunoe. Geutanyoe pat neuwoe teuk. Ka hana peugah soe dakwah, soe nan teungku hana peugah. Maka sigohlom ulôn tuan panyang menyampaikan haba, lôn neuk turi droe deh mi jeuet. Nan ulôn tuan mi Teungku Jamaluddin. Neuhôi Teungku Jamal jeuet, neuhôi Jamal pih jeuet. Ya kan? Ulôn tuan tinggai di Gampông Alue Dama, Kecamatan Baktia, Aceh Utara. Artinya Alue Putéh. Walau geuhôi Panton Labu, karena ka biasa dayah lôn Teungku Panton, Teungku Jamal Panton. Ha, tinggai lôn tuan di Gampông Alue Dama, Kecamatan Baktia. Status ulôn tuan uroe nyoe mi ka double. Hana lé single, karena peurumoh lôn tuan. Bahkan malam nyoe lôn jak ngon abang ipar nyoe. Ya, kamoe di rumoh ideh abang. Di luwa rumoh kamoe biasa, abang ipar lôn bawa nyoe, malam nyoe. Ya, abang ipar lôn. Jadi hana masalah. Di rumoh abang, inoe kamoe tetap biasa. Mungkin nyan sebatas perkenalan lôn tuan nibak malam yang sangat berbahagia nyoe. Mudah-mudahan pertemuan geutanyoe bak malam yang berbahagia nyoe menjadi awal daripada silaturahmi geutanyoe bersama, sehingga hana rugoe taduek bersama, geutanyoe banmandum mendapatkan keridhaan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Amin, amin ya rabbal alamin. Hadirin sidang pendengar yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah, geutanyoe banmandum nyang ka sama-sama tamaklumi lé geutanyoe bersama, di mana geutanyoe masyarakat Aceh mayoritas selalu taperingati uroe lahé Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam 4 buleuen peunoh. Lagée geusampaikan lé Teungku bunoe, lé gurée geutanyoe bersama, yaitu Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, dan Jumadil Akhir, nyang selalu taperingati lé geutanyoe bersama. Alhamdulillah, ulôn tuan yakin dan ulôn tuan percaya, jauh-jauh hari geutanyoe ka tarencanakan tapeugét acara nyang lagée nyoe rupa untuk taperingati uroe lahé Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian diiringi dengan perlombaan-perlombaan untuk selalu tamotivasi aneuk geutanyoe kepada hal kebaikan, sehingga mereka nantinya akan menjadi generasi-generasi yang selalu dalam ridha Allah Subhanahu wa Taala. Yakin, teupatéh mi, peue nyang ka tapeubuet dari pertama tarencanakan, kemudian talaksanakan maulid, tapeugét dakwah nyang lagée nyoe rupa, neuyakin mi nyoe banmandum geuridha lé Allah? Yakin ni? Yakin. Sehingga droeneuh pun yakin langkah keunoe. Karena banmandum geutanyoe geurila oleh Allah Subhanahu wa Taala. Insya Allah, mudah-mudahan geutanyoe banmandum deungon niet até nyang jroh untuk taperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taaplikasikan bagian daripada cinta geutanyoe kepada Rasul. Mudah-mudahan geutanyoe banmandum singoh akan mendapatkan syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin ya rabbal alamin. Begitu pula mudah-mudahan geutanyoe banmandum deungon taperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, geutanyoe banmandum akan mendapatkan kebahagiaan, baik bahagia udeb di ateueh dunia, begitu pula singoh tatkala geutanyoe kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahai na lôn kureueng tanyong, hana ramé lé. Ya. Lôn tanyong lé jaweueb. Soe nan Nabi Muhammad nyoe? Ha? Ini yuk, nah, lanjut, lanjut. Ha, Muhammad. Nan mak Nabi Muhammad soe? Aminah. Nan ayah Nabi Muhammad soe? Orang muda. Ha? Abdullah, orang muda, ha? Abdullah. Nyan nèk beusabe-sabe tahafai lam pikiran. Nan nèk Nabi soe dari ayah tu? Abu Syik Nabi nan tu? Ha, nèk Nabi. Soe? Ha? Nèk Nabi. Abdul Muthalib. Alhamdulillah, neukalon nyoe kiban generasi geutanyoe. Melalui na dayah nyang lagèe nyoe rupa, Nabi Muhammad geuteusoe, na gadôh nyang soe nan Nabi Muhammad hana geuteusoe. Nabi Muhammad soe hana geuteusoe. Berarti cara ureueng nyoe, tabalek hana mau, tabalek hana teubalek. Berarti cara, alhamdulillah. Maka mudah-mudahan geutanyoe banmandum deungon taperingati uroe lahé Nabi, geutanyoe banmandum mendapatkan kebahagiaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin sidang pendengar yang dirahmati Allah, meucukot peukara masalah bahagia, Abu. Ulôn tuan yakin dan ulôn tuan percaya, geutanyoe nyang hadir nibak malam nyang sangat berbahagia nyoe, banmandum geutanyoe ingin udeb bahagia. Baik bahagia udeb di dunia, begitu pula singoh bahagia tatkala geutanyoe kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beutôi ini? Beutôi. Sehingga rab tieb-tieb watèe, dikala geutanyoe tameudoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, selalu tairingi doa geutanyoe deungon, "Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar." Tameulakèe beuneubi jroh lé Allah, beuneubi seujahteura lé Allah, beuneubi bahagia lé Allah, tatkala geutanyoe udeb di ateueh dunia, begitu pula singoh tatkala geutanyoe kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi mi bak boh makna bahagia udeb nyoe bervariasi mi. Laén ureueng laén geuartikan makna bahagia. Meunyoe uroe nyoe tatanyong bak aneuk miet nyoe mi, ikah putra bahagia udeb keu lam donya. Ipeugah ju ulôn, lôn kucén keunoe kucén keudeh inan kok brat bahagia. Keu nyoe mi. Nyoe. Meunyoe rayeuk bacut nyoe tatanyong ikah nyoe pat bahagia. Watèe udeb pat tarasa bahagia. Inong teungku kurasa bahagia watèe na HP Android bak jaroe, kemudian kubuka HP, kemudian kulab game, kumeu'en PUBG game pun, PUBG limo pun game pun. Ha, kai jipeu ju PUBG. Game PUBG, inong inan bahagia teungku. Kemudian beranjak keu ateueh lom, nyata tanyong nyoe ikah pat bahagia keu nyoe. Masa-masa nyoe SMA. Inong teungku bahagia ku masa nyan, masa SMA nyan. Óh uroe kujak sikula, kemudian lam tah kuba minyeuk wangi, kuba make up, kuba rok dan sebagainya, kemudian lôn cabot sikula, lôn jak ngon cowok, inong ku bahagia ku inan teungku. Mungkin masa-masa nyan inan bahagia ngon SMA. Artinya laén bak laén keuhidupan laén dan nyang bak ureueng, laén geurasa bahagia udeb di ateueh dunia nyoe. Sehingga mina seubahagian